Assalamualaikum, selamat sore buat teman peternak dan sehobi. Video kali ini channel Ayam Pinggir Desa ingin membahas penyebab ayam ngorok dan solusi ayam ngorok. Sebelum lanjut videonya, buat teman-teman yang baru mampir ke channel Ayam Pinggir Desa, jangan lupa tekan tombol like dan subscribe. Ayam Bangkok menjadi salah satu ayam yang paling banyak diminati, entah itu dari kalangan peternak maupun di kalangan pecinta ayam Bangkok. Namun apa jadinya, ketika ayam Bangkok kita mengalami ngorok? Ayam Bangkok ngorok tidak akan menjadi suatu masalah lagi, apabila kita mengetahui penyebabnya, dan cara untuk mengatasinya. Obat ayam Bangkok tidak sama dengan obat untuk ayam lainnya, karena harus mempunyai tingkat kenyamanan untuk ayam itu sendiri. Cara mengobati ayam Bangkok ngorok, tidak boleh asal-asalan, karena saat mengobati ayam Bangkok ngorok, kita harus mengetahui penyebab ayam Bangkok ngorok disebabkan oleh faktor apa. Karena setiap pengobatan ayam Bangkok ngorok berbeda dalam cara pengobatannya. Yang perlu diketahui terlebih dahulu, ayam Bangkok ngorok disebabkan oleh apa, dan ini beberapa penyebab ayam Bangkok mengalami ngorok serta cara mengobatinya. 1. Faktor cuaca. Faktor pertama ayam ngorok biasanya disebabkan oleh cuaca. Tanda-tanda ayam ngorok akibat cuaca, mata ayam Bangkok terlihat seperti tidak sakit bahkan terlihat sehat, namun ketika kita dengar suaranya mendengkur atau ngorok. Biasanya ayam yang mengalami gejala ini disebabkan karena pergantian cuaca yang signifikan dari panas ke hujan atau hujan ke panas. Ngorok ayam Bangkok yang disebabkan oleh cuaca, biasanya akan hilang dengan sendirinya, sekitar 1 hari sampai 1 minggu. Namun jika kita ingin mempersingkat penyembuhan, kita bisa melakukan pengobatan, hanya memberikan antibiotik, ayam biasanya akan sembuh lebih cepat, sekitar 2-3 hari akan sembuh. 2. Suhu kelembapan pada kandang. Penyebab ayam Bangkok ngorok, juga dikarenakan oleh suhu kelembapan pada kandang. Ini yang sering terjadi, jika suhu kelembapan pada kandang yang kurang mendukung, akan menyebabkan gangguan fungsi sinus dan organ pernafasan. Faktor-faktor seperti alas kadang berupa sekam atau ampas gergaji, populasi ayam, ventilasi dan suhu akan mempengaruhi kualitas udara di kandang dan akan sangat mempengaruhi kesehatan pada ayam. Maka kita harus sering cek kelembapan pada kandang, agar dapat terhindar dari ayam ngorok. Namun jika ini sudah terjadi, untuk mengobati ayam ngorok seperti ini, hanya perlu memberikan obat-obat yang tersedia di apotik. Atau kita bisa mengobati dengan memberi bawang putih, di mana bawang putih tersebut kita ambil sarinya, dan diminumkan kepada ayam. 3. Terinfeksi virus atau bakteri. Bakteri dan virus sering dikait-kaitkan dengan penyebab utama seperti ayam ngorok. Berikut ini merupakan beberapa bakteri yang menimbulkan suara serak hingga ngorok. Pertama, ILT. Penyakit ILT merupakan penyakit yang disebabkan oleh virus herpes, menyebabkan terganggunya saluran pernafasan. Ayam yang terinfeksi ILT akan mengalami dalam kesulitan bernafas dan bersuara serak. Tanda umum infeksi ILT seringnya ayam menjulurkan leher dengan bagian mulut terbuka. Kedua, CRD. Penyakit CRD atau lebih dikenal dengan sebutan mengorok, merupakan gangguan pernafasan yang disebabkan oleh bakteri. CRD biasa menyerang pada ayam peliharaan. Ketiga, ND. Tergolong penyakit menular disebabkan oleh virus paramyxovirus. ND akan membuat ayam mengalami gangguan pernafasan, pencernaan, serta menyerang saraf. Yang terakhir, SNOT. Biasa menyerang ayam yang masih berumur anakan. Namun tidak menutup kemungkinan ayam dewasa dapat terinfeksi. Penyakit SNOT disebabkan oleh suatu bakteri, serta biasa menginfeksi saat terjadinya perubahan musim yang drastis. Untuk pengobatan ayam yang terkena infeksi virus atau bakteri, bisa dibilang cukup beragam. Bisa diobati dengan bawang merah dan bawang putih. Juga bisa dengan buah mengkudu dan jeruk nipis, yang sama-sama diambil sarinya, kemudian diminumkan. 4. Memakan serpihan beling. Memakan serpihan beling juga dapat mengakibatkan ayam ngorok. Dan bukan hanya itu, ayam yang sudah memakan serpihan beling dapat mengakibatkan ayam kurus. Hal yang paling tersulit untuk penyembuhan ini, karena terkadang ayam yang sudah memakan serpihan beling ini, akan berujung menjadi ayam potong. Untuk pengobatan ini belum bisa ditemukan. Karena dari itu kita hanya bisa mencegah. Itulah pengalaman channel Ayam Pinggir Desa, mengetahui penyebab ayam ngorok dan cara mengatasi ayam ngorok. Semoga video ini bermanfaat buat para penghobi dan peternak ayam Bangkok. Salam satu hobi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.